Pini Dolamara Cultural Complex along Karbi Honghari aron youth atum aphan seke kipi. Duarbagori Lakhan 16 constituency kaparlo Dolamara ahithi adung Cultural Complex along pini Autumn Children Retreat pu athepi ensi osomar atum aphan Karbi Honghari aron jutang nijom niti seke kipipon. Bangso amei along meiphu Santosh Rongpi lapen kongchunbang Ajoy Tokbi pensi mei charipon. Lapen pu meiphu Santosh Rongpi pen pherangke athengno kethanpon ke, Karbi lake ahokpet ta methang aron ke Honghari helo. Lasi Honghari le pute se karkli aron, sang kelang aron, se ketam aron lahai thekvek nangji. Lapen ke pini arni ove kimi atum penang an ketengne dolo. Lasi mo aphi ke chetengne lapji pu mathasi aningkanvang ta ove kimi lapen mumar aphan Honghari aron nijom niti kethanponverlo. Pen ke dak Dolamara det kali, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong ta alongtin ta labangso Honghari aron kethan ke pini padolo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo, methang Karbi aron nijom niti lapen se karkli aron ke chetengne nangne, kacharli ke kenangsotlo pusi pherangke athengno ningje. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. To, nanglitum nangkarju alam ahok lo tema, pini nelitum osomar aphan kethanponji, kimumponji pu nelitum isi kepathikpon do, laso pathikpon ateng amen abangke Autumn Children Retreat pulo, alam abangke ningkrengso vangjir, lapen nelitum laso apor ahut penang nelitum anim Karbi Anglong adang along kevirdetji asonsi nelitum thekdam longlo. Laso kevirdetji apor ahut kosonsi itum anim arokom aputhot ako kachinitu thekji ma, lapen non ove kimi atum pen patengne ponpedetji ma, laso anim arokom abangke itum dak itum aron barim pulote hap pithe puthe pen vangbom ilitum Karbi. Lani nangtum mo tongla lo lahai ho. So jutang abangke tongla lo di. Chetengne det pulote lasi bang akaprek akhai atum ke Monday aphan ke pilo puji, arleng pen ke Urmi. Alamthe enron pensi Urmi pu ke pi aphan lo? La non Monday di. Tuesday aphan ke pilo arleng pen ke? Laso anim abangke Durmi pulo, Durmi pulo. Jutang same pini. Tuesday aphan ke Durmi pulo de. Labangso aron bari. Anke Wednesday aphan ke? Lasi pini ilitum along kachethan Helang. Abangke la, de. La second Helang. Abangke lahenlo. Je ilitum athepi alam abangke ilitum ajutang. Thursday arni aphan abangke pilo? Lapen ilitum aron barim ka. Heman. De, Heman. Atang abang nangvirbom. Friday arni aphan ke pilo pu ke? Bhodi. To, nanglihin pen. Pen Sunday aphan ke Bhomkuru. Ante lapen ke pulang de. Urmi, Durmi, Helang, Heman, Bhomta, Bhomti, Bhomkuru. Karbi aso, Karbi aso tangte mane puthe aso, pithe aso, puthe aso pu henlo. Lasi pithe aso, puthe aso pu pen matha pensi nelitum pithe aso, puthe aso lo le pulote lake Karbi Arnam chadilo pusi nelitum hokponlo. Lasi labangso athepi enpon pensi nelitum ke pini. Tengok ma, mana kena? Aron barim anim, Ba, pura to, nangtum arleng men, arleng men kosonsi anim ako pangtang ponji ma, lapen kethekthe aphan an kosonsi ako chepathek ponji ma, lapen kangmutang apot kosonsi ako kalong ponji ma, laso abangsi nelitum isi pen isi non lapu program sai tame nelitum kusukin ponlo. Lasi pini labangso adim along abangke klimsomar arat, klimsomar arat. Once again, kethan kemum Urmi, betul. Pini abangke pithe amen, puthe amen, good, kethan ponlo, lapente. Chalo, jadi, nim, thank you. Nim aputhak, Bang ke? Kosonsi apot, kosonsi kang pini kopi arni lo? Kevin, vir, good, apot kosonsi. Malah apot Bhomkuru pun lain ke? Labangso, Good. Chethan chemum ponbomlo. Te bang ke itum. Program kedeng abangke la-an henlo. Achik kon ta chetong dolo, pini kachetong ke? January, February ke armu ke, nelitum ke pini abangke. Te la, literally kono na de, next time. Atum aphan nelitum ke pangrum abangke irong along pen bangpho ke kom na ta bangpho kedo nangji pulo lasi. Bangpho pen kedo-etlo lapente bangpho pen abisi mane akeli si mane amonit abang nangchetongdun lasi nelitum arong ta la-an cover dam-o ke un-e rong kep ni angbong pen ke nelitum 70, 80 mane 70, 80 an osomar aphai abang ke nelitum pini pangrum pon longlo. Lapuson athak nangtum program en pon thu bom lang ma? Nelitum abangke program abangke ingtontelo, nelitum abangke program abangke un-an ke nelitum ke aphongtin, hithi iroi Bhomkuru arni tin ta nelitum kedeng ponji aphansi nelitum chingvai chingsai ponlo lapen nelitum chesik ding aphan nelitum ke dolo. Tangte Karbi Anglong along lapuson athak si ongdung adim ke lapuson kachethan the kachimum atum along apek ame do-olang. Si latum aphan tame nangtum kopilo puji? Halahai atum aphan tame la jitu non pini ke ladak nelitum longle laso program kedeng chot la kali. Labangso ajai me ke nelitum ke all Karbi Anglong, all Karbi Anglong, East West Karbi Anglong pen anta nelitum labangso program kedeng do. Lake alongtin arongtin pu amat deng un-e seta jitu non lapu adim adim pen nelitum kedeng pon do, lasi pini 55 ne 57 ne adim abangke labangso Autumn Children Retreat pu labangso ajai me abangke kedeng pon padolo pini. Lake dak nelitum Dolamara along chot kali, labang nelitum Dolamara lo, Dolamara pen Deithor along tame denglo, lapente Chokihola Nilip ahavar tame longni longthom do, Merabheti along tame denglo, lapente Chokihola along tame denglo, lapen Tokolangso Golaghat district anatthu kedai, jitu Golaghat district kedai la Tokolangso along tame pini denglo, lapente Japralangso along ta denglo, lapente lason thakthak si Diphu along ta denglo, lapen Bolong Kamaji along ta denglo, lapen Dongmukak along ta denglo, lapen lason thakthak si West anatthu ta Dongka, Baithalangso along an tame dak ta program kedeng do. Lasi total mane pangrumpet 55 ne 57 ne ke pini labangso program, Autumn Children Retreat labangso program abang deng ponlo. Okay.